Si tu lavadora de dos tanques suena taca, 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 posiblemente te haya pasado lo que a mí me pasó. Yo no soy técnico en lavadora, pero lo que sí te puedo decir es que pues todos podemos hacer algo en nuestra casa, siempre podemos alivianar costos y esta es una de las formas. Te voy a enseñar qué es lo que encontré y cómo poder resolverlo. Bueno, quiero que mires, aquí ya está la lavadora desarmada. Obviamente más adelante te voy a poner cómo desarmarla, así que no te pierdas el video hasta el final. Pero tienes que despegar todo el tanque, todo, prácticamente todo, para poder visualizar cuál es el problema. Suelen haber dos problemas especiales para cuando se genera el sonido. Uno de ellos es este caucho que está aquí. Este caucho que está aquí, si te das cuenta, este está bueno, no está dañado ni nada. Este amortigua prácticamente el tambor de la lavadora. Si algún día quieres cambiarla, solo la sacas de aquí. Estas patitas de aquí tienes que tratar de hundirlas con un destornillador o también puedes utilizar una abrazadera, ¿ok? Y la sacas y la botas para allá sin problema alguno, ¿ya? Para poder, en este caso, lo que estuvo dañado, en este caso lo que estaba dañado fueron estos resortitos que están en la parte de abajo. Mira, quiero que te des cuenta. Aquí abajo hay unos resortitos, mira. ¿Sí ves? Esos resortitos se habían aflojado los pernos. Aquí hay unos tornillos. Aquí hay unos tornillos y esos tornillos se habían salido y se habían aflojado. Adicional a eso llevan unas patitas. ¿Ok? En este caso no encontramos el repuesto, por lo tanto pues le dimos una solución con una pega hasta poder comprar el repuesto. ¿Ok? Siempre igual tienes que ver que quede fijo y nada más. Para poder desarmar tienes que cortar estos cables que conectan el cerebro de la lavadora con los motores, ya que por fabricación no viene un socket como tal, así que pues cortas esos cables y luego los pegas. Acá hay una banda también que también suele ser cuando suene tu lavadora. En este caso sonaba el tanque de secado, por eso me fui allá. Pero si hubiese sido el tanque de la lavadora, muchas veces suele ser esta polea que está aquí o la polea que se encuentra en el motor de acá o a su vez la banda que acciona, ¿no? Acá también tiene unos cauchos, pero estos cauchos no es de mayor impacto, sin embargo sí es importante verificar eso. ¿Ya? Ahora ya vamos a proceder a armar. Para poder separar este eje de esta pieza de acá, tiene un perno, este tornillo con una llave 8. La sacas y ya sale el eje automáticamente. A veces hay que hacerle un poquito de fuerza, pero sale muy rápido, es muy sencillo. Hasta aquí prácticamente ya con esto está arreglado. Ya te voy a enseñar más adelantito prácticamente dónde está para desarmar. No es muy difícil, no es muy complicado, así que te voy a mostrar en un momento. Voy a armarla, voy a proceder a armarla y luego te paso el video. Bueno, y aquí ya estamos armando la lavadora. Es muy sencillo, simplemente ubicas la base de los tanques. Obviamente pues el tanque ya es incorporado, el otro tanque está allá, hay que ponerlo acá. Y nada, los tornillos, algunos vienen en las partes de acá abajo y los otros vienen aquí alrededor. Solamente es eso, ir juntando las piezas y lo mismo al desarmar, sacar todos los tornillos. Que la tienes desarmada, aprovecha limpiándola, no seas demasiado, aprovecha limpiándola. Antes de seguir limpiando la lavadora te voy a decir, por ejemplo, este resorte de aquí va conectado con un cablecito que entra por esta parte de aquí. Por aquí entra un cablecito y lo sostienes aquí. Ese cable está en la parte de acá. Entonces es como un sensor, ¿no? Mira, es como un templador. Este que está aquí, eso lo enganchas ahí y ya está. Y el que está acá es del freno del tambor de lo que es la secadora. Y acá están los cables ya. Aquí no necesitas desarmar, no tienes que sacar estos pernos porque no vamos a topar. La parte de aquí arriba no es nada, así que no te preocupes por ese lado. Así que nada, eso es todo. Recuerda siempre quitar todos los tornillos. Esta también tiene una en el medio y tiene una escondida con un tapón, mira. Con un tapón. Y si no le sacas ese tapón y quieres jalar la tapa, podrías romperlo. Te voy a mostrar en qué parte está. Esta parte está aquí, mira. Aquí está el tapón, con un destornillador plano le sacas. Y una vez que se lo sacas, pues ya le aflojas el tornillo y no ha pasado absolutamente nada. Bueno, si pueden ver, ya está armada la lavadora, solamente cuestión de probarla. Vamos a comprar cinta porque no tenemos y ahí sí la probamos. Bueno, encárgate bien de forrar los cables siempre. Esta piecita de aquí te tienes que quitarla cuando vayas a sacar el tanque, no te olvides. Esto lo jalas solo para abajo, lo tiras hacia abajo y sale. Luego lo desprendes de aquí y listo. Ya vamos a probar la máquina, vamos a poner esta tapa de aquí y luego pues probamos la máquina. Bueno, ahí la tenemos funcionando, se encuentra silenciosa. Estamos peluche. Y eso es todo, amigos.
Literal, recuerde que se pueden ahorrar unos centavitos. Obviamente son cosas que podemos hacer en casa. Y creo que eso nos podrían haber cobrado. Bueno, me dicen las carreras lavadoras. Me dicen, me comentan ahí, pudieron haber cobrado $20, $25. Yo me tardé 1 hora aproximadamente y un poquito más por hacer los videos. Pero pues ahí está. Espero que realmente les sirva y que sea de provecho para ustedes. Chao, chao.